náttúrulega að tryggva dóttir. Settur hann stöngin inn. Frábært víti og þetta óverjandi. Segið það og skrifa, það ekki hægt að verja hann. Gerir kalla hér. Settur hann hinum inn og í netið. Tvö mörk frá Köllu Tryggvadóttir, bæði úr víti hér í Laugardalnum. Annað út við stöngina í hægra hóðni, stöngin inn. Og þarna fipaði Aldísi sem ætlaði að skutla sér. Stingur boltan hér á Köllu Tryggva, hún í ett stæð hér því að Íris Una margur innan. Kalla með skoti og hún innsiglar sigurinn hér alveg í blá lokin. 3-0 sigur Þróttar og Katla Tryggvadóttir átti skilið að skora, kom með 3 mörk í 9 leikjum. En sendingu hér upp í hornið, Katla Tryggvadóttir, þá alltaf hætta. Katla leikur hér inn á vítateginn, gerir þetta skemmtilega fyrir illa þarna með Gunnhildis og á hér skot. Og þessi bolti inni, frábælega gert hjá Köllu Tryggva. Situr hér fyrsta marki á 15. mínútu leiksins. Auði þarna en við sjáum hún komið 4 mörk Katla. Fyrir markið og hvað? Katla Tryggvadóttir búin að jafna hér leikinn. Sendingu frá Sierra. Það mynda líka, en hér Þróttarar og geggjaðu bolti og dauðafæri er Katla Tryggva að innsigla þennan. Sigur, mögulega, hún alltaf að skora 4. mark Þróttar. Og koma Þrótti 2 mörkum yfir. Gunn á teginn, Katrín er fyrsta skallanum. Sendingin aftur með teginn frá Ingunni og Katla Tryggvadóttir er að koma Þrótti 2-0. Eftir rétt rúmar 2 mínútur í síðari hálfleik. Ofboðslega vel tekið skot þetta.